Paket 650 pesanan Bapak Imron Munadi, Berigi Sakti Bengkulu. Spesial engine 12 kondensor. Sudah lengkap ya. Stick, saklar, jaring ya. Tinggal pasang aja, nanti tinggal pasang aki. Mantap. Kita tes, bayar di tempat. Mantap. Like dan subscribe channel YouTube saya, Priyonojo. Ini buat setting platina bautnya nih. Semakin rapat semakin besar listriknya, semakin boros, semakin renggang semakin irit, tapi agak kecil. Ini settingan standar. Via Shopee di lapak Jo Kalem, Bukalapak di lapak Jo Sigantong Kalem, Tokopedia di lapak Jo Kalem. Bisa dicicil pakai akun laku Kredivo, Shopee Paylater, Bukalapak Paylater. Spek 24 volt. Ya, bisa pakai aki motor, aki mobil. Mantap.